Hră Ơi Adai čih kơ ƀing ta hră Malaki črăn 3, lăn 6 truh kơ lăn 12. Ñu laĭ kơ tơlơi pơyơr črăn 10 kơ Ơi Adai. Jơlan phŭn ñu, jơlan 10 kâo đŏk brơi kơ ƀing ta hmư̆ hrup anai. Ba nao bĕ, abih bang sa črăn amăng 10, mŭt amăng sang pioh gơnam kiăng kơ hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă amăng sang kâo. Laih anŭn mơ̆ng ră anai, mă bĕ tơlơi anai kiăng kơ pơlông lăng kâo, Yêhôwa kơ ƀing tơhan laĭ. Lăng lăng, kâo či pŏk brơi kơ khul bah ƀăng bhă amăng adai kơ ƀing gih. Laih anŭn tuh trŭn tơlơi mơyŭn hiam kơ ƀing gih tơl ƀu hmâo anih pioh ôh. Tơlơi jơlan phŭn ñu jơlan 10. Rơnŭk pô laĭ lui hlâo Malaki anai. Nao jơnum mơ̆, nao đĭ dŏ mơ̆. Ngă tơlơi pơyơr mơ̆, samơ̆ djơ̆ hơdră Ơi Adai ôh. Anai Ơi Adai yua ding kơna ñu Malaki čang ƀuah brơi ană tơčô ƀôn sang Israel đưm dih. Yua anŭn Khua Yang yua pô laĭ lui hlâo Malaki kiăng kơ mơdưh ƀing gơñu. Khua Yang laĭ, arăng dưi klĕ dŏp Ơi Adai mơ̆? Arăng dưi dŏp klĕ Ơi Adai mơ̆? Ƀing gih hmâo klĕ dŏp laih sa črăn amăng 10, laih anŭn gơnam khŏm pơyơr. Ƀing ta ƀuh, hră Ơi Adai čih Malaki črăn 3 lăn 8 anai či laĭ. Ñu tơña, Yuan laĭ một câu hỏi tu từ. Tơlơi tơña wĭt ta pô, ih hmâo dŏp Ơi Adai mơ̆? Čang laĭ sĭt, ih hmâo dŏp dram gơnam Ơi Adai mơ̆? Tơña kơ ƀôn sang Israel, ră anai ñu tơña kâo, tơña ƀing hmâo tơngia hmư̆ anai. Tơña lăng ƀing ta pô. Ƀing ta hmâo dŏp dram gơnam Ơi Adai mơ̆? Sa tơlơi pơhiăp kơtraŏ biă mă, klĕ dŏp Ơi Adai, hmư̆ yôm huĭ tơdih. Samơ̆ Khua Yang laĭ tơlơi anŭn, kiăng djru kơ ană bă ñu, lăng glaĭ pran jua, laih anŭn lăng glaĭ tơlơi pơlir mbĭt, sĭt mơ̆, ƀing gơñu hăng Khua Yang. Rơgao amăng tơlơi anai Khua Yang kiăng pơtô kơ ƀing ta hrơi anai. Tơlơi pơyơr sa črăn 10 ƀu djơ̆ laĭ dram gơnam đôč ôh. Samơ̆ kiăng laĭ pran jua amăng tơlơi đaŏ, laih anŭn tơlơi tong ten mơ̆. Tal sa ta čang răm hrơi anai. Tơlơi pia pơyơr črăn 10, Yuan laĭ ý nghĩa của việc dâng một phần mười. Tơdah ƀing ta ƀu hluh ôh, ƀing ta ƀu thâo ngă ôh. Hluh lĕ mơ̆ thâo huĭ dơ̆ng lĕ thâo ngă. Tơdah ƀing mrô đaŏ ñu ƀu thâo ôh, ñu ƀu laĭ ôh, ƀing đaŏ sui lĕ. Thŭn, 2 thŭn, 10 thŭn. Samơ̆ ƀu thâo hluh, ƀu thâo ngă anŭn. Pơmĭn wĭt dơ̆ng tơlơi đaŏ anŭn. Kâo laĭ tơlơi anai yua lĕ laĭ yua kơ čang kơ dram gơnam prăk kăk ƀing ta ôh. Yua anŭn, yua hơget ƀing ta čang pơyơr črăn 10. Tal sa, pơyơr črăn 10, jing bruă mơnuă tơlơi pơpŭ. Pơyơr črăn 10, bruă mơnuă tơlơi pơpŭ. Tơdang ƀing ta pơyơr, ƀu djơ̆ ƀing ta laĭ, ngă tơlơi mơgop, pơyơr črăn 10 djơ̆ ôh. Ƀôdah ngă tơlơi djru, tơlơi djru kơ sang jơnum kơ wai, kơ sĭ hơbơi, sĭ lơmô, sĭ ôn. Kăn ƀu djơ̆. Djơ̆ Ơi Adai ƀing ta ƀun rin tơnap tap, ƀing ta čang kơ ta djru, čang kơ ta mơgop. Hrup arăng lăkâo diăng. Yua anŭn ƀing ta ƀuh, yua Khua Yang jing pô pha brơi djŏp mơnơ̆ng mơnuă, tơlơi mơyŭn. Laih anŭn pran jua tơlơi suaih pral. Prăk kăk, abih bang tơbiă rai mơ̆ng ñu soh sel ñu mơ̆. Tơbiă rai mơ̆ng Ơi Adai thâo. Ƀing thâo sĭt, tơbiă rai mơ̆ng Ơi Adai. Yua hơget, tơdah Ơi Adai pha brơi, lŏn, rơngit ia, ia ngôm, ia thul ôh. Ƀing ta hmâo mơ̆ tơlơi ngă ƀơ̆ng huă. Ƀu thâo hmâo ôh. Yua anŭn ƀing ta thâo tơhluh, ƀing ta ngă tơlơi pơyơr kơ Khua Yang, jing gơnam anet neo amăng abih bang tơlơi mơyŭn hiam ñu pha brơi. Hră Ơi Adai pơhiăp hmâo pơtô, tơlơi pơrơtuh črăn 3 jơlan 9 ñu laĭ hrup anai. Mă bĕ kông ngăn, laih anŭn buh hlâo lăng ih kiăng ngă pơư ang kơ Yêhôwa. Ƀing ta hmư̆ tơlơi pơrơtuh črăn 3 lăn 9 ñu laĭ, mă bĕ kông ngăn laih anŭn buh hlâo lăng ih kiăng ngă pơư ang kơ Yêhôwa. Yua anŭn yơh, tơdang ƀing ta pơyơr, anai jing pơpŭ kơ Ơi Adai ngă khua ta pơyơr. Sĭt amăng tơlơi hơdip ta yơh, kar hăng ƀing ta čang laĭ, kâo ƀu hmâo pơpŭ kơ prăk ôh. Kâo ƀu hmâo hưp ham kơ dram gơnam ôh, kâo pơpŭ kơ ih jing khua dưi pha brơi djŏp mơnơ̆ng ta kơ kâo. Ta dưi laĭ hrup anŭn. Tal dua ƀing ta thâo hluh ñu lĕ, pơyơr črăn 10 jing đup gưt, laih anŭn pơlông lăng tơlơi đaŏ. Pơyơr črăn 10 jing đup gưt, laih anŭn pơlông lăng tơlơi đaŏ. Khua Yang ƀu kiăng kơ prăk ta mơ̆. Ơi Adai laĭ mơ̆ prăk, prăk kâo, mah, mah kâo. Tơdah ƀu ta čang pơyơr weh. Pĭt ta čang pơyơr. Ƀing ta hơdơr mă Kain duñ Abel lah. Ơi Adai či pơhlông lăng ñu pĭt Ơi Adai pơhlông hơdră hơget hă? Duñ Kain duñ Abel. Hơget Ơi Adai pơhlông tơ ñu? Nao mă hơget hă? Ngă kơ tơlơi pơyơr. Yua hơget? Yua kơ ñu ƀuh mă Ơi Adai, ñu ƀu thâo ƀuh. Samơ̆ dram gơnam ñu hmâo duñ ñu rĭm čô khŏm hmâo jih. Samơ̆ Ơi Adai mă tơlơi dram gơnam ñu pơhlông lăng. Tơdơi tơlơi khăp Ơi Adai. Ƀing ta ƀuh, rai anai ƀing ta ƀuh ôh Ơi Adai ñu mơ̆. Kâo ƀu thâo ƀuh, samơ̆ ta thâo sĭt mơ̆ng lăm mơ̆ng bơngăt ƀing ta. Samơ̆ Ơi Adai mă dram gơnam ñu pơhlông lăng kâo, mă pơhlông lăng ƀing ih, pơhlông dram gơnam ta. Yua hơget, yua Ơi Adai ƀu čang dram gơnam ta. Samơ̆ ñu kiăng ƀuh pran jua ƀing ta khăp kơ dram gơnam ƀôdah khăp kơ ñu. Sa tơlơi anai yơh Ơi Adai čang kơ pơtô, čang kơ tơlơi pơđar, brơi ƀing ta lông lăng ñu. Jơlan 10 anai jơlan. Mă bĕ tơlơi anai kiăng pơlông lăng kâo. Mă bĕ tơlơi anai. Jơlan 10. Čih hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Tơdah ƀing ta hmâo đŏk, hmâo hmư̆. Ka hmâo hră tui hmâo čih mơ̆ lĕ ih pơhlông lăng kâo bĕ. Samơ̆ abih bang hră Ơi Adai čih. Sa tơlơi pơyơr črăn 10 mơ̆ Ơi Adai brơi ta pơhlông lăng ñu. Yua hơget Ơi Adai brơi pơhlông ta? Tơdang ƀing ta pơyơr, ƀing ta hlak pơhlông lăng pran jua ƀing ta dơ̆ng. Rơnŭk tơ anŭn ñu ta či pơyơr ñu hmâo yơh tơlơi pơhlông lăng pran jua ƀing ta. Yua anŭn, tơdang ƀing ta pơyơr, ƀing ta hlak pơhlông lăng pran jua ƀing ta pô. Ƀing ta tơña lăng pran jua ƀing ta pô. Kâo đaŏ sĭt kơ Khua Yang prăp pre mơ̆? Kâo đaŏ sĭt kơ Khua Yang prăp pre mơ̆? Ƀôdah kâo ăt kơnơ̆ng kơ kơdŭng prăk kâo, dram gơnam kâo. Samơ̆ tơdang ta pơyơr, ta kơnang sĭt, Ơi Adai, prăp prăk ih, mah mah ih, kâo đaŏ sĭt, ih či prăp pre brơi kơ kâo kơnăp. Yua anŭn ƀing ta đaŏ, mơnuih đaŏ sĭt ñu či laĭ hrup anai ñu laĭ: Blung hlâo kâo pơyơr kơ Khua Yang. Yua kơ kâo thâo, ñu yơh pô či prăp pre kơ kâo bruă pơanăp. Ƀing mơnuih đaŏ sĭt anŭn. Tal klâo, pơyơr črăn 10 lơ̆m kơ ñu. Pơyơr črăn 10 lơ̆m kơ ñu. Hră Lêwi črăn 27, jơlan 30, hrup anai ñu čih brơi ƀing ta. Abih bang sa črăn amăng 10, mơ̆ng mơnơ̆ng lŏn, čơdơ̆ng mơ̆ng braih mơdai, pơđah hma, truh kơ buh truh kơ kyâo pơtâo, lăng kơ lơ̆m kơ Yêhôwa. Anŭn jing mơnơ̆ng rơgoh hiam, pơyơr đĭ kơ Yêhôwa. Ƀing ta hmư̆ đah, ƀing ta hmư̆ rơđah sĭt kah. Abih bang sa črăn amăng 10, mơnơ̆ng mơ̆ng lŏn, čơdơ̆ng mơ̆ng braih pơdai, pơđah hmua, truh kơ buh truh kơ kyâo pơtâo, lăng kơ lơ̆m kơ Yêhôwa. Anŭn jing mơnơ̆ng rơgoh hiam pơyơr đĭ kơ Yêhôwa. Tơlơi anai kiăng laĭ, sa črăn amăng 10, ƀu djơ̆ lơ̆m kơ ta pô ôh, tơdang ƀing ta djă glaĭ anai, jing djă hĭ gơnam Khua Yang. Anŭn yơh, ñu laĭ kơ ƀing ta jing mơnuih klĕ dăp. Ơ sang jơnum ah. Tơdah ƀing ta tong ten amăng bruă anet anŭn, Khua Yang či pha brơi tơlơi mơyun prŏng hloh dơ̆ng. Tơdah ƀing ta pơyơr djơ̆ anŭn, ñu či thêm brơi bruă pơkŏn yôm hloh dơ̆ng. Hmâo buh than, laih anŭn hmâo mơyun hiam. Tal dua, tơlơi kơñăm ngă tơlơi pơyơr črăn 10. Tal sa ñu laĭ kơ tơlơi kơñăm anai, kiăng dưi pơđŏm bruă mơnuă ñu. Ƀing ta ƀuh, abih bang bruă ƀing sang jơnum, bruă rai sang ƀing ta, lăng kơ čang kơ dram gơnam prăk kăk kơ ƀing ta hmâo tơlơi mă bruă. Khua Yang laĭ, ƀing ta lăng jơlan 11 anai ñu laĭ. Khua Yang laĭ, kiăng kơ hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă amăng sang kâo. Ƀuh ñu ƀuh mơ̆? Hră Ơi Adai čih ñu laĭ. Khua Yang laĭ, kiăng kơ hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă amăng sang kâo. Amăng sa črăn 10 anai yơh, rŏng ba ƀing ding kơna Ơi Adai, bruă mơnuă sang jơnum, hyu ră ruai, hyu rem tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Amăng črăn 10 anai yơh, rŏng ba ding kơna hŏ, bruă mă sang jơnum, hyu ră ruai, lu yơh čang laĭ. Tơdah rĭm čô ƀing djru đaŏ mơ̆ thâo tong ten ngă tơlơi pơyơr sa črăn 10 anai, sang Ơi Adai hmâo kơƀah prăk ôh djŏp. Laih anŭn bruă Ơi Adai ñu pơlar dơ̆ng, ñu pơđĭ kơyar dơ̆ng. Lu mơnuih hmâo tơlơi mơtlaih. Tal dua, kơ ba pran jua ƀing ta ƀuñ mơ̆ thâo čơmah. Tơdah ƀing ta pơyơr, ƀing ta hơdơr glaĭ pran jua. Abih pran jua ƀing ta, čang laĭ ƀing ta. Abih dram gơnam, lăng tơbiă rai mơ̆ng pô. Tơdah ƀing ta tơm yơr ta lĕ, anai yua mơ̆ng ih, tơbiă wĭt mơ̆ng ih yơh. Yua anŭn tơdah ƀing tơm yơr ñu lĕ, ñu hơdơr tơngia lăng tơbiă rai mơ̆ng Ơi Adai. Jai ƀing tơm yơr, Ơi Adai tuh jai tơlơi mơyun hiam, tuh jai tơlơi ngă ƀơ̆ng huă. Tal klâo, kiăng pơdơ̆ng tơlơi đaŏ, hơjăn pran ta pô. Rĭm gưl ƀing tơm yơr črăn 10 anai, sa gưl Ơi Adai dưm dăp ñăn kŏn brơi ƀing ta đĭ yak prŏng mơjai. Yua kơ anŭn yơh ră anai, tơdah tơlơi mơyun mơ̆ thâo hmâo ôh. Ñăn hơbuh anai ƀu dưi yak ôh, nik thâo hmâo yak ñăn hơbuh dơ̆ng. Rĭm gưl ƀing tơm yơr črăn 10, jing sa gưl pơjuăt dưm dăp Khua Yang blung hlâo kơ tơlơi ƀing ta kiăng. Laih anŭn mơ̆ng anŭn yơh, tơlơi đaŏ ƀing ta prŏng đĭ jai. Yua kơ ta thâo Khua Yang yơh jing pô hơnơ̆ng ten prăp pre kơ ƀing ta bruă pơanăp. Tơdah ƀing ta ƀu hmâo thâo mơyơr ôh. Kiăng kơ kơdlưn ƀu thâo hmâo tui yơh. Ƀing ta hơdơr tơlơi kơñăm. Kiăng kơ pơđŏm bruă mơnuă mơ̆ng Khua Yang. Tal dua, kiăng rông ba pran jua ƀing thâo hmâo thâo tơlơi rơngiă, thâo hluh, thâo čơmah kơ bruă Ơi Adai. Tal klâo, ƀing ta čang hơdơr, kiăng pơdơ̆ng đĭ tơlơi đaŏ hơjăn pran ta pô. Rơkâo Ơi Adai djru brơi ƀing ta. Tal klâo ñu laĭ, puh than tong ten amăng tơlơi thâo pơyơr. Puh than tong ten amăng tơlơi thâo pơyơr. Tal sa, laĭ kơ tơlơi puh than tong ten anai. Khua Yang ƀuăn pha brơi tơlơi mơyun hloh. Yơh mơ̆. Jơlan 10 anai jơlan Khua Yang laĭ, laih anŭn tuh trŭn tơlơi mơyun hiam kơ ƀing gih tơl ƀu hmâo anih pĕh ôh ñu laĭ. Ƀu hmâo anih pĕh ôh. Tơlơi mơyun hiam tơdah ñu pha brơi ƀing ta. Tơlơi yua djŏp mơta tơlơi sang kơkuh pơpŭ ƀing ta, wơ̆t dah bruă sang anŏ ƀing ta. Ƀing thâo mơyơr ñu laĭ. Tơlơi yua djŏp anai, ƀu hmâo kơƀah hơget hơget ôh, ră Philip, črăn 4 lăn 19. Tơlơi rơnŭk rơnua sang anŏ. Ñu mơ̆ Ơi Adai pha brơi ta. Bruă mă. Tơlơi anŭn tơlơi hơ̆k mơak, laih anŭn thâo răp amăng tơlơi bơngăt pran jua. Tal dua, Khua Yang mơgang bruă mơnuă, laih anŭn dram gơnam ƀing ta. Ƀing ta lăng jơlan 11 ñu laĭ. Yua kơ ƀing gih yơh, kâo či khă pơgăn hĭ khul hlô mơnơ̆ng kĕ pơrai buh truh mơ̆ng lŏn ƀing gih. Laih anŭn ƀu brơi dơ̆ng ôh phŭn buh kơƀâo amăng đang hmua ƀing gih, djruh hĭ buh ñu laih anŭn hlâo kơ truh bơyan. Yêhôwa kơ ƀing tơhan laĭ tui anai. Anai jing tơlơi ƀuăn yôm hăn kơ ană bă Ơi Adai. Khua Yang ƀu djơ̆ kơnơ̆ng pha brơi ƀing ta tơlơi mơyun ôh, ñu dŏ wai lăng, ñu dŏ khă hĭ, abih bang hlô mơnơ̆ng kĕ hĭ dram gơnam ƀing ta. Tal klâo, ană bă Khua Yang hmâo tơlơi mơyun hiam ñu laĭ. Khua Yang laĭ, Khua Yang laĭ kơ ƀing ta hrup anai ñu laĭ. Abih bang lŏn čar či laĭ kơ ƀing gih jing ƀing hmâo tơlơi mơyun hiam. Yua kơ lŏn čar ƀing gih či jing hĭ lŏn čar hmâo tơlơi hơ̆k mơak, Yêhôwa kơ ƀing tơhan laĭ tui anŭn. Malaki črăn 3 lăn 12. Tơdang ană bă Ơi Adai hmâo tơlơi tong ten, thâo huĭ pơpŭ, thâo pơyơr, tơlơi hơdip ƀing ñu jing sa tơlơi ngă gơ̆ng jơlan hiam. Ñu tơlơi pơrăm hmâo pă mơta ñu laĭ. Pơjơ̆n hăng pran jua mơak, laih anŭn thâo bơni. Tal 2 Kôrintô črăn 9 lăn 7 anai ñu laĭ. Pơyơr hăng tơlơi thâo huĭ, thâo pơpŭ. Ơi Adai kơ mơak, kâo mơak, abih bang ƀing ta mơak, sang anŏ ih mơak, anŭn kơ hmâo tơlơi mơyun. Ơi Adai čih kơ ƀing ta anai ñu laĭ. Hlơi pô rem yơr tơrem, pran jua ñu dŏ pơm ê, ruă nuă, bơngơ̆t, tŏ dih djă wĭt bĕ dram gơnam ñu, ƀơi sang. Pơrơnŏm, laih anŭn pơmsir hĭ kơđi hlâo hăng kơ rem yơr, yơh mơ̆. Khua Yang Yêsu pơtô kơ ƀing ta. Tal dua, ƀing ta pơyơr khŏm hmâo, anai ñu laĭ, khŏm hmâo. Hmâo kơ ta thâo pơyơr, thâo laĭ ih čih pơ anŭn kâo đah hŏ. Gih kơ pơyơr yơh. Yơr sa črăn 10 anai, phŭn kơ tơlơi hơpuă, hmâo gơnam, ƀu djơ̆ rơbeh kơ ta pơyơr. Ƀu čang laĭ tơlơi anai, tơlơi Jrai dih ñu laĭ hrup anŭn tơlơi ta laĭ anai. Tơm ta hmâo ta năm yơr kiăng ôh tơlơi, kâo yua djăp kâo kơ pơyơr anai. Pă, thâo djăp ôh tui yơh. Tơm ƀing ta pơmĭn anai lĕ yua djăp. Kâo lĕ brơi jih lŏn čar ta yua thâo djăp mơ̆. Yua anŭn ƀing ta thâo krăn Ơi Adai. Pơyơr khŏm hmâo kơ ta pơyơr. Tal klâo, pơyơr khŏm djơ̆ mông. Khŏm pơyơr djơ̆ mông jơnum. Yua kơ tơlơi pơyơr jing sa črăn tơlơi pơpŭ. Yua lĕ ră Ơi Adai čih kơ ƀing ta ră Malaki ñu laĭ. Ba nao bĕ. Ih đŏk ƀing ta đŏk dơ̆ng. Črăn 10 đŏk lăn ƀu ră klâo pô ñu. Ba nao bĕ, abih bang sang črăn 10. Mŭt amăng sang jơnum mơ̆, mŭt sang kơkuh pơpŭ mơ̆. Mơ̆ ñu laĭ, ơ, ding kơna nao mă bĕ ƀơi sang ƀing djru đaŏ, ơ, tha sang yang, ñu laĭ anŭn mơ̆. Yua anŭn rơkâo Ơi Adai djru ƀing ta, tơdah ƀing ta ka ƀlua. Anai tơlơi djơ̆ ƀing ta. Pơyơr, djơ̆ mông jơnum. Yua kơ tơlơi pơyơr jing sa črăn tơlơi kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Tal pă, brơi ƀing ta thâo pơtô kơ ană tơčô. Pơtô kơ ană tơčô, mơjuăt kơ tơlơi pơyơr. Mơ̆ng ƀing ñu jơnum, ƀing čơđai, bruă mơnuă ƀing ñu, brơi ñu hrăm pơyơr đa. Pơyơr črăn 10, ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ tơlơi ƀing ta, tơlơi mơđar tơlơi anai. Yua lĕ dâng một phần mười không những là một mạng lệnh ñu laĭ. Pơyơr črăn 10, ƀu djơ̆ kơnơ̆ng tơlơi mơđar ôh, samơ̆ jing sa tơlơi mơđar yôm hloh dơ̆ng. Khua Yang ƀu kiăng kơ prăk kăk tŏ ôh, samơ̆ ñu kiăng pran jua ƀing ta tong ten, thâo mơni, laih anŭn thâo kơnang sĭt kơ ñu. Tơdang ƀing ta thâo pơyơr djơ̆ hơdră sĭt, Khua Yang či pha brơi tơlơi mơyun hiam rơbeh blai. Tơdang ƀing ta dŏ djă pioh kơ ta pô, pran jua ƀing ta či ƀun rin tơnap tap mơ̆ng tơlơi mơyun yơh. Tơdah ƀing ta djă hai dram gơnam prăk črăn 10 anŭn, ƀu hmâo pơyơr ôh. Ƀing ta jing mơnuih ƀun rin, ƀun rin mơ̆ng sang kơđeh truh mơ̆ng bơngăt yơh. Rơkâo kơ Khua Yang djru kơ ƀing djru đaŏ ƀing ta. Kiăng ƀing ta thâo hluh tơlơi pơyơr anai. Kâo mĭn tơdang tơlơi pơyơr anai tơdang hmư̆ ka pơhluh ôh, samơ̆ tơlơi pơtô anai ka pơdah đơ̆ng mơ̆n, samơ̆ tơdah ƀing ta pơhluh ôh, bưp kâo kiăng tơña, kiăng mơsĭt. Pơyơr anai djơ̆ lĕ ƀu hmâo ding kơna, ƀu hmâo sang yang, huĭ dah rơdơi ta ƀu hmâo hrăm bĭt hăng Khua Yang ôh. Ƀu hmâo hrăm bĭt ƀơi sang kơkuh pơpŭ ôh. Lĕ ƀu hmâo hrăm bĭt hăng dêh čar pơtao Ơi Adai ôh. Ră anai pơhơdơr glaĭ ƀing ta. Kŏ ñu ta hrăm anai, pơyơr sa črăn 10 kơ Ơi Adai.